¿Qué chopix? ¿Qué pedo, papis? Y mamis. No, muchas gracias por darle click a este video. Bueno, estábamos aquí en... ¡A la madre! Estábamos aquí en medio de una reunioncita y se nos ocurrió grabar y tenemos un set medio improvisado. ¿Qué les parece? Acá atrás tenemos una fogatita, estamos haciendo salchichas y nada, se nos ocurrió una serie de preguntas. La verdad, nosotros no conocemos esas preguntas, pero unas bellas damas que están por allá, digan hola. Hola. Nos van a hacer las preguntas y pues las tenemos que responder. Tengo amiguitos, ya saben, son siempre mis amigos los que salen en este canal y vamos a pasarnos la chingón. Espero que les guste este videito y nada, muchas gracias. ¡Y comenzamos! Pues listo, aquí estamos. El pedo va a ser así, son preguntas incómodas, nos van a empezar a decirlas y no nos podemos escapar. Si es que vamos empezando este pedo, vamos a empezar de acá para allá. O sea, que no hay shots. No. Mavi, así que chiste. Muchacha guapa que está allá atrás, por favor pasa adelante. Ven. Que ven. modele. con Que el modele. Segundo round. ¡Ay! Segundo round. Es de León, Tayla Ibero. Está chida, ¿no? Bueno, ya, empezamos. ¿Con qué famoso o famosa has tenido fantasías sexuales? Conmigo. Ay, güey. Conmigo. La loquera. ¿Cuánto tiempo tengo en responder? Ya. Infinito. Mañana vengo. ¿Cómo se llama la actriz porno? No, pues no, güey, patinarle. la Yo Relly Red. me sé como 10. La Relly Red. Sí está. Ah, sí. Esa. Digo, no. No. ¿Cada cuánto te masturbas? Ufa. Va para él. Ay, me ha paniqueado. Mira, pues afortunadamente yo tengo novia y puedo decir que 6 veces al día. A huevo. A veces me lo desgarro así, Pero culero, no. nada, así crean. Nada, pues, cada 2 días, una vez. Te hiciste bien cachón. Para dormir bien, güey. No, sí. Porque luego no duermo. Pero va, ese güey. Ay, yo sí me baño, culero. Aparte de las drogas, ¿qué es lo más ilegal que has hecho? Patear un tractor con esas botas, carnal. Con las de Torlento. Lo más ilegal que he hecho. No mames, cagarte en el cerro. No, eso no es ilegal, güey. Hasta lo que tengo entendido. Sí. Que me siga la policía con mi novia. No mames. Chico ilegal, malo, chico malo. delincuente. ¿Coger, matar o cazar? A nosotros tres. No, pues coger. No, pues coger. Entre Imanol, Lalo y Jorge, ¿con quién te casas? ¿A quién matas y con quién coges? Sí, pues yo creo que me caso con Jorge. Cojo a Eduardo porque se ve que coge rico. La poderosa de 2 centímetros se la voy a Te voy a decir que me dejar casas porque soy toda. un No lo palumpa, mataba porque culero. De un momento a otro me puede sacar de quicio el güey. Es que está loco este cabrón. Buen punto. ¿Experiencia sexual más incómoda? Ufa. Una vez que pues me estaban acá, ¿no? Ay, yo sí me la sé. Sí. Sí. Y en eso pasó una persona y se nos quedó viendo y yo de chale. Y ya. ¿Cómo O sea, te yo- quedaste, güey? Y entra el pedazo. Es que güey, venía, ¿verdad? yo estaba acá. Estaba acá. Yo estaba acá y en eso venía y la vi y le dije, aguanta, tírate. Y se ahogó, güey. Aguanta, Le tírate. dije, tírate como mono de Toy Story. Que viene Andy. Ah. De los 4 que están aquí, ¿a quién salvas? ¿De qué? ¿De salvarte? ¿De ellos 4? ¿De vida o muerte? Bueno, 3. De vida o muerte. ¿De vida? Pues a mí nada. No. Chingue. Pues que chinguen a su todos, madre. no, madre. Yo pienso que a mi primo Kevin. Obviamente. Sí, que no nos parecemos, pero La sí somos familia de primos. herencia. De hecho, también tenemos otro primo. Ven. Ven. ¿No quieres salir? A ver. Pásale aquí. Ven acá, güey. Acá. Queremos que pollo nos baile la pelusa. Pero Pero- sin palo. Ah, espérate. No, ya, solo. Somos primos. Somos primos. No nos parecemos, pero somos primos. Ese güey no. Bueno, ya. Fui colado. Suscríbete. Dale like. Suscríbete. Y suscríbete. Y dale a la campanita. Y a la campanita. Y compártelo también. Y comparte. Y lo comparte. Ah, pues ya, güey, no mames. ¿Cuál es el mayor rechazo que has tenido en el amor? No, pues, ¿cuál de todos? Cuando yo le dije que no. Sí. Sorry, no puede ser. Aparte es bien No, trocho el con- güey. Con una chava que era modelo. Me dijo que en él. Pues es que es modelo, güey. Sí, pues sí. Que Va a el salir con modelo. la de, ay, esa vieja me mandaba mensaje, pero Me ne. la chingué, pero No, esa vieja me tiraba el rollo, pero Pero no. ne. ¿Qué es lo que más te excita?
No se vale decir yo, güey. Que se bajen al mar. No, que se bajen por los chescos, ¿no, güey? Sí. Eso Que eres se tú. baja al mar, se escuchan mejor. No, es que bajarte al mar eres tú, güey. ey. O que a medio palo se fumó O bueno, puro. depende. Bueno, que me hagan unos guapos. Bueno, que tome mi... No A ver, no, mames, corte. güey, no. ¿Cuál Sigue. es tu posición sexual favorita? La de muerto. La de costal. La de tírate. La de perro. De perrito, güey. Ah, perrito. Así. Se queda pegado el güey. Échenme agua, güey. Contra Un allá. secreto que te dé pena contar. Bueno, una vez andaba en una peda en Jerez y me cagué. Bueno, ya. Y trae un alacrán. Ah, sí, y con estos votos lo matamos. No, es que esos mayas matan todo, güey. No mames. Bueno, ya, mamá, papá, no es cierto. Es una broma. Sí me cagué, pero no andaba en Jerez. Ah, también me escapé a Jerez ese día. Bueno, ya. ¿Cogiendo te han picado el culo? No mames, Sí. sí. Ese Ese güey sí es lo más Ese güey bien güey. sardo. ¿Sí, no, amor? Es cuando come ensalada el Contesta. güey. ¿Eh? ¿No? No. Ah, muy bien. Yo no. ¿Te gustaría tener una experiencia sexual con alguien de tu mismo sexo? No. Ay, lo ¿Por qué pensó, lo güey. dudaste, güey? No mames. Pues no, como que no. No. ¿Cómo que no? No me llena. ¿Y yo? Güey, eso, güey. Eso es Bueno. Corte. Eso va ¿Cuál por es otro la video. última mentira que has dicho? Ya no voy a tomar. En Sí. efecto. Cada fin de semana. ¿Prometes eso? Sí, Sí, yo lo también digo, siempre güey. digo Me levanto eso, crudo, güey, y le digo a Lalo, güey, ya no voy a tomar. Y de rato a las 2 horas. Bueno, Güey, pero qué eso plan. dices, Qué plan. ¿Qué es lo más loco que has hecho por amor? Quererme a vivir a otra ciudad. ¿A dónde? A Guadalupe. Sí lo hizo. A Guadalupe, a la Zacatecana, güey. Ojo caliente. Al penal. Al ojo de agua. ¿Por qué al penal, güey? No, al DF. ¿Has utilizado algún objeto para fines sexuales a pesar de no ser ese su objetivo? Un aguacate. No. No sea mamón, güey. No, creo que. Una bolsa con moscas. Un martillo, Una güey. bolsa de pan Bimbo, güey. No, nunca. Listo, papis, muchas gracias por ver este video. La neta, ya saben que siempre se los agradezco mucho. Es con todo mi amor y con todo el cariño. Y ya saben que siempre les digo algo y para mí esto lo hago meramente para entretener a las personas y... Se ve rojo. Yo me lo coco. Era imposible no decirlo. Eso Ya es se de me rojo. cortó la respiración. No, apoyen por favor a mi hermano, tiene muchas expectativas con su canal. Con No su lo buen hace local. desde una perspectiva monetaria, nada de eso, sino igual como él dice para hacerlos reír y todo eso. Sacarles una sonrisa. Exactamente. Y pues nada, gracias Nada. papi, gracias por la invitación. No, una vez pues más. muchas gracias a ustedes y muchas gracias más a Salud. ustedes por meterse a ver ese video y pues nada, vamos más para adelante y esperen el siguiente video, sé que está muy cagado pero va a estar bien chingón y va a estar bien cagado, así es que muchas gracias papi, nos vemos.